Sentence su Damasc. Ve, Damasc al cessarà di jessi une citât e al deventarà un grum di ruvinis. Lis sôs citâts a saran bandonadis par simpri, a deventaran passon pai trops, là che si scrufuiaran cence che nissun no ju spaventi. A Efraim i gjavaran lis fortificazions e a Damasc il ream. Il rest di Aram al varà une glorie compagne di chê dai fîs di Israel. Sentence dal Signôr des schiriis. E al sucedarà in chê dì che la glorie di Jacop si sfantarà, e il gras da so cjâr al calarà. E al sarà come cuant che il seseladôr al racuei il forment, e il so braç al tae i spîs, come cuant che si cjape sù i spîs te concje di Refaim. A restaran dome vansums, come cuant che si batin lis ulivis, dôs o trê su la spice di un arbul, cuatri o cinc tai ramaçs di un arbul che al bute di plui. Sentence dal Signôr, Diu di Israel. In chê dì l'om al cjalarà sù viers dal so Creadôr, e i siei voi a cjalaran il Sant di Israel. No si voltarà plui de bande dai altârs, vore des sôs mans. Nol cjalarà plui ce che a àn fat lis sôs mans, i pâi sacrâi e i altârs pal incens. In chê dì lis sôs citâts a saran bandonadis, come chês che a àn bandonadis l'Eveo e l'Amoreo, denant dai fîs di Israel, e a sarà une desolazion. Parcè che tu âs dismenteât Diu, to Salvadôr, e no tu ti sês visât de crete, to ripâr, e cussì tu âs menadis in plantagjons che ti plasin e in senadis menadis forestis. Vie pal dì tu fasis cressi ce che tu âs plantât, e a buinore tu fasis menâ lis tôs semencis, ma te dì dal svindic il racolt al sparìs, e il dolôr nol à rimedi. Joi, une sdrume di popui di no rivâ a contâju, sunsurôrs, tant che il sunsûr dai mârs, sunsûr di popui, tant che il sunsûr di aghis tremendis che a menin vie. I popui a fasin sunsûr tant che il sunsûr di grandis aghis, ma lui ur cride e alore a scjampin lontanis, menadis vie come il pulvin des monts denant dal aiar e come il mulignel denant dal burlaç. Sore sere ve che al è il terôr, prin ancjemò che al vegni dì nol è plui nuie. Chest al è il destin di chel che nus rafe e la fin di chel che nus robe dut. Puare mai la tiere dai insets che a siminin, che e je di là dai flums di Cus, che e mande i mes par mâr, su barcjis di papîr sore des aghis. Mes, lait svelts, viers di une gjarnasse alte e scuride, viers di un popul trement, cumò e par simpri, une gjarnasse fuarte e che a vinç simpri, che la sô tiere e je traviersade dai flums. Ducj vuatris int dal mont, e vuatris che o sês a stâ inte tiere, cuant che si jeve il segnâl su pes monts, cjalait, e cuant che al sune il cuar, scoltait. Parcè che cussì mi à fevelât il Signôr: o restarai cuiet e o cjalarai de mê cjase, tant che cjal sbrovent cuant che al lûs il soreli, e tant che nûl in colm di rosade te calure dal seselâ. Parcè che prin de racolte, cuant che la floridure e à biel finît e il flôr al è deventât un rap madûr, lui al taiarà lis cjecis cu la roncee, al cjonçarà e al butarà vie i cjâfs. A saran bandonâts ducj insiemi ai voltoris des monts e a lis bestiis de tiere. I voltoris a passaran l'Istât parsore di lôr, e lis bestiis de tiere si fermaran dut l'Invier. In chê volte a vegnaran puartadis al Signôr des schiriis ufiertis de bande di un popul alt e scurît, de bande di un popul trement, di cumò e par simpri, un popul potent che al vinç simpri, che la sô tiere e je traviersade dai flums, dulà che al è il non dal Signôr des schiriis, la mont di Sion.